Lah bajalan duo tonggak listrik, tibo di pangka jariang, takana dek buruang, eh. Ado baburuang. Bapak, eh. Kok dia alap? Tu babaliak, weh, baliak. Waden ndak baliak cakau doh, aden buruang den tingga. Kalau pai, pai, nan buruang tinggaan di awak, kecek inyo. Ndak bisa, den kama pai buruang den, den baok taruih. Baegang-egang di buruang. Tu baa kau ni, kon. Pokoknyo buruang ndak bisa dibaok. Ah, ndak bisa buruang dibaok, indak bela. Ndak jadi lo den pai. Yo buruang balam, buruang balam. Baik ko lain lo buruang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Amma ba'du, indak bapanjangkan mukadimah, kito hormati guru-guru yang berhadir. Selanjutnyo, pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam katik, labai pagawai. Selanjutnyo, para pengurus pembangunan surau. Ah, namo surau itu? Nurul Hidayah. Surau apa? Surau Awe Saumpun. Iyo tu, tu. Iyo. Iyo, tu namo gayo. Maaf, Ibu, ambo singajo ndak pakai mic. Kalau pakai mic, awak ribuik dinyo. Ambo paratian tadi kan protokol, ceramah pakai mic, awak ribuik inyo. Adiak ambo tadi ceramah, pakai mic, awak ribuik inyo. Ndak pakai mic, ambo tanang awak deh kan? Lai nampak ambo? Lai bara nampak dek awak ciek duo? Urang di lua kok ndak tadanga, di dalam masih lapang, silakan masuk. Ya. Maaf, urang di lua, kalau ndak tadanga, ka dalam awak. Bapak dan ibu nan di lua jo nan di dalam. Salanjutnyo bagi dunsanak nan marantau di Medan, Pakanbaru, Dumai, Jambi, Bengkulu, Jakarta, Malaysia, di mano sajo urang Pintu Rimbo tingga, malam kini kami sapo. Kenapa ambo yakin? Di mano juo ambo mangaji, urang Jakarta, urang Medan, Pakanbaru, sampai ka Malaysia tetap mangatahui. Oleh karena itu, mari basamo jo ambo malam kini bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat kapado Nabi besar Mustafa Muhammad. Nabi dimi'rajkan malam. Dalilnyo Quran. Lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Saparo jo awak nan satu. Lambak liak, lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Awak lo diarik. Malam hari diperjalankan oleh Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dunsanak Pintu Rimbo, Kacamatan Bawan, Kacamatan Bawan. Ampek Nagari, Nagari Bawan, Kabupaten Agam. Ndak salah ambo presidennyo ko HWR, bana? Ni pernah HWR kamari? Ndak ado doh. Ah, tu ka tagah ko je jalan awak taruih. Imbau bupati tu kamari, imbau wali nagari tu kamari, imbau anggota DPR kamari, dosa hadir. Butau jalan awak ko ni. Ambo urang Agam lai kok, pi dek tingga di Kota Pariaman, yo ambo kamari agak sadiah ambo mancaliak jalan. Mujua ndak oto gandah tu ambo tadi. Kalau oto gandah tu ambo tadi, kalau mungkin singgah sapal tu. Mujua lai oto tinggi tu. Ah, lo diuni. Oh, bunyi kaba, sawit kini lah 3.000 sakilo, nak. Bara, bara? 28. Kalau balah, lah basyukur tu, 28 sakilo, satandan surang jo, beko ko lah balah labiah pitih. Iyo, wak jinjang kawin satandan, satandan tu minimal kini antara 15 atau 20 kilo. Kok tau nan ngenek e 10 kilo. 10 kali 28 lah 28.000. Kok ado urang beko basadakah 20.000, tu urang pasampilik kariang. Lah cukuik satandan sawit. Ko suruah ulun balotiang lai, bae. Lah, a nan ka dikaji kini, Bapak Ibu, nan di lua jo dalam, dunsanak ambo masyarakat Pitu Rimbo, nan ka dikaji kini baa mangko malam nane. Kalau manuruik logika awak, baralah ka rancak e siang ari, jam 9 pagi, matoari sadang tabik, Rasulullah tu tabang ka langik. Iya, sabawan ne awak tacengang, oi, oh. Tapi kironyo indak doh, sanak. Patang Akaik, malam Sinayan, 27 Rajab. Manuruik urang Ampek Nagari, urang Bawan, atau urang Pintu Rimbo, manuruik pandapek awak, malam 27 tu ari kalam tu apo tarang? Kalam. Tuh. Payah awak dah tu. Malam 27 tu, malam 27, tarang bulan tu apo kalam? Kalam sangaik. Siko kalam apo lah namonyo? Kalam apo, Mak? Kalam basipek. Jauah ni biaso nak basipek. Kalau di Sungai Geringgiang, ado namonyo, ado urang Sunggiang sakolah. Kalam a namonyo ni? Kalam bawah katiak. Apo den nakan tadi tu? Apo? Kalam kaciak. Oh, bakaciak. Kaciak, eh? Lah duo tu ah. Kalam basipek. Kalam bakaciak. Alai. Baju apo jo? Ambo latihan tadi main HP je, dah mulai mangaji. Ado jo namonyo. Apo? Ah, kalam bawah pusek. Iyo, santiang, santiang. Iyo lah, langsung lah. Kita mau balik-balik aja lah. Yo, kalam bakaciak, kalam basipek, kalam kulaji, kalam sangaik, kalam bana. Tu bahaso kito tu. Saketek, saketek bedanyo, Bapak Ibu. Apo mukasuik e Tuhan mangko malam? Kenapo ndak siang? Manandokan Nabi kito akan mambawa umatnya, khususnyo masarakaik Pintu Rimbo, yaitunyo akan dibawa minaz zulumati ilan nur, dari nan kalam kapado nan Baik, Ibu. Masih bisa dilanjutkan? Masih nampak ambo? Lai bara ambo nampak dek awak ciek, nampak dek awak duo? Maaf, Bapak Ibu, kini kito barado di kekalaman duo parkaro. Nan partamo, banyak masarakaik kito kalam dengan adaik Minangkabau. Adaik keputusannyo raso jo pareso. Nan kaduo, awak lah banyak kalam jo syariat, aturan agamo, la ilaha illallah. Urang kalau kalam jo adaik, abih raso, abih pareso. Urang ka surau, WE atau inyo ka lapau. Ndak baa-baa dek tu lai. Sabab raso e ndak baa dek tu. Di awak bahas iko, kalau urang ka surau, ka lapau awak lah suah rasonyo. Lai sagan awak. Urang ka surau mi'raj Nabi. Urang ka surau batarawiah bisuak, Pak. Urang bapuaso, awak ndak sato doh, baa raso e lah suah. Lai sagan awak. Ah, itulah tando awak urang, Bapak. Itu tando awak urang. Babangih ka ambo kana? Babangih mah sudah ngaji lai. Nah, maaf Bapak Ibu, bagi kito, Ramadan akan datang, bulan puaso akan tibo, kito akan mamasuki bulan suci Ramadan. Di siko saatnyo Bapak Ibu, dengan momen Isra Mi'raj ini, mari dunsanak nan di lua jo nan di dalam, nan di parantauan di mana saja Anda berada, mari hari ini kito mulai mambarasiahkan diri awak samo awak. Ado ndak kiro-kiro urang Pintu Rimbo ko nan indak bakasapoan? Lai. Ko maaf ko, Pit. Lai sakali bara babuek wirid di surau ko? Ndak ado doh? Patuik mode itu tu. Ka masajik sakali bara jo? Sakali saminggu. Lai pai wak ka masajik sarolah sakali saminggu? Lai, lai. Nan lai indak jo, eh. Nan lai, lai jo, nan indak, indak jo. Nan tibo di surau lai indak tempo, eh. Tapi nan indak tibo, oh, cadiak urang siko, eh. Awak lo ka dikalah. Ah, iko Bapak Ibu, ambo ndak ado bangih, ndak ado maupun urang siko ge doh. Kalau lah sarancak ko surau awak, kalau ambo raso ka musajik dari siko agak jauah. Ambo caliak ungku-ungku banyak siko. Barati awak ndak mampagunokan potensi yang ado di kampuang awak. Kalau wirik ndak iduik, Bapak Ibu, artinyo hidayah ndak masuak ka kampuang awak. Apa yang terjadi, Tuangku? Yang terjadi positif, nan ka lamak di awak je tu nyo. Kok galeh banyak untuang e nek e, iyo? Kok bagaleh awak tibo urang di rumah awak nek e, iyo? Kok dimakan e sawit wak dek kabau urang lai sanang ati? Ah, tando awak ndak mangaji. Tungku, Pak, kok dimakan e sawit ungku, jaguang ungku dek kabau urang, Pak. Ambo tahu, Bapak Ibu, bahwa jaguang itu memanglah ditakdirkan oleh Allah untuak dimakan kabau si anu. Paralu awak bacakak jo inyo? Paralu awak mangadu ka dusun? Mangadu ka wali gorong e tu? Ndak talok dek kami tu, Tuangku. Memang alun talok dek awak itu kaji, eh. Ah, iko namo e kalam jo agamo. Kalam jo adaik, kalam jo agamo. Kalau dalam kalam, ujuang e balago pagai. Baantuak-antuak, badunsanak ndak bakasapoan, baduo bagadiak ndak liek maliek, batetanggo ndak bakaelokan. Ini manusia, Bapak Ibu, manusia yang paling menyesal nanti di akhirat. Kecek awak ni, jo, ari ka bulan puaso ni. Bagi bamintak bamaaf lah, jo. Babano lah, liek lah dunsanak, jo. Sapo lah. Ah, jawok e die kok iyo tu. Jawok e. Ah, jawok e. Ah, jawok e tu, mah. Ah, jawok e cubo. Ah, jan mota dah kali lah. Terima kasih. Terus sanang ati mo dengan tu. Ambo sudah mota tadi, ikut sajo je. Ah, tu yo hebat. Tu jempol dia mo. Tu yo transparan. Cari urang model ko hebat, Bapak. Transparan. Jan bangih lo, bangih wak kemong dah. Lah bara urang nan bangih, cubo tunjuak tangan. Ha, lai dak doreh, lai barasiah ati kau situ. A atau B? Banyak nan marekam ko. Nyaman wak deh. Sakali. Biaso sobok di YouTube sobok awak, eh. Iyo. Di Facebook sobok awak, eh. Iyo. Awak lupo, Mbak. Ambo 13 tahun yang silam lah kamari, Mbak. Surau Saumpun ko, musajik, tantang alam ambo jalasan itu. Tapi awak lek lah lupo, mungkin lah banyak juo nan mati, ya, dia. Dalam 15 tahun ko lah banyak nan mati. Iyo, banyak. Alhamdulillah, banyak lagi. Tapi awak lah agak lupo, sabo kini nampak dek awak, ambo lah gagah pado dulu nampak dek awak. Ah, jawok e die. Ni, bakasapo lalai ni. Jo, bakaelok lalai ari ka bulan puaso. Ajo, waden putiah tulang den dalam kubua, aden dak? Ha, kan mangaku tu ah. Abah lo kiro-kiro dek amak tu, Mak. Itu mode, ha, ka masuak sarugo lo rencana, eh. Tanyolah ko, nah. Mati nanti baa ko, masuak sarugo, masuak narako, masuak sarugo nek. Masuak sarugo lo nek, dek awak. Mancaliak urang di ati yang sakik je sadolah nyo. Salah je kalau juo ko sadolah nyo. Ko lai ko, ko lai, ko lai lubang ai, singgoh yo. Bantuak Tuan Takur baso ko. Alah, urang eko yo. Ndak ado manisnyo, ndak ado senyumnyo, ndak ado tarangnyo doh. Yo urang, men. Apo, Pak Mak? Ada, itu bukan wajah muslim. Wajah muslim tu ramah, wajah muslim tu menyenangkan, aman, damai, sanang urang memandangmu. Ah, tu baru wajah muslimin. Ko idak? Wajah hantu, ha? Ya. Ah, mulai kini, Bapak Ibu. Di ma rahasio itu angko? Rahasionyo di hati. Kalau hati busuak, hati buruak, hati baruak. Lah habih wakatu ko dah. Ambo tibo siko jam 10 hari, Bu. Jam 11 ko lah sudah ngaji naiak ko, Pak. Tapi ndak baa lambek pulang dek awak. Ndak baa lambek pulang. Ko dia aja ampia-ampia siko nyo. Awak 2 jam ni mau tibo. Tapi dia lah, Bapak Ibu. Memang tugas ambo model ko, Bapak Ibu. Iya. Malam tadi kami di Pasaman Barat, Bapak Ibu. Itu tibo rumah hari lah jam 2.30. Ndak apa. Malam kamaren kami di Dharmasraya, Bapak Ibu. Jadi itu memanglah tugas kami lo, kok lambek kami pulang, ndak apa-apa. Tapi yang penting, dunsanak ambo beko, baliak Isra Mi'raj ko, ado perubahan. Nan panggabo, baranti manggabo lai. Nan pambingik, baranti bingik lai. Nan indak bakasapoan, bakasapoan lai. Nan indak amuah sumbayang, baru anda berhasil maundang Muhammad Arif. Pi babaliak Muhammad Arif di siko, nan indak kasapoan, ndak jo kasapoan doh. Nan indak bayutang, ndak jo bayutang doh. Nan indak, nan malawan ka laki, malawan jo ka laki. Kana Muhammad Arif nan banyak, kana aja jauah nan ungku dah. Kalau kata-katu yo awaknyo, ka sekadar manonton yo, oh, ungku tu tibo ni ah. Ayo awak pai ke. Itu manonton. Bao sangenek dunsanak, ambo ingekan yo, urang siko dunsanak ambo mayoritas banyak siko gati mah. Ado urang suku Tanjuang siko? Urang suku Piliang ado? Urang suku Koto ado? Ha, sapo suku nyo ambo? Tanjuang ado? Bako ayah ambo tu. Piliang ado? Ha, bako ambo bana tu. Mandailing ado? Ha, kawan ayah ambo tu. Sanaknyo kito sanaknyo. Ah, ikolah rahasianya. Baliak kito beko dari surau, pulang kito takana agak ciek. Iyolah lamo namo ndak bakasapoan jo si Nur tu. Ari 14 ari lai konyo. 13, 14 ari lai. Akaik bisuak, Akaik calai kito maniliak kalau puaso manuruik ulama Khamsiah. Kalau manuruik ulama Rabaiyah, satu bisuak, satu celek wak maniliak. Kalau ndak ado nan dituruikan doh, sumbarang bilo puaso je lah. Yo, yo, Mak, yo, jo, sumbarang lah. Buek nan takana di awak. Tapi bisuak di akhirat jan bao-bao kami ulama. Baa kok sahari tu poso, den takana di den nye. Sia nan ma nan rancak ko tongko, nan dulu, nan kudian, nan patangahan, katigo-tigo e rancak tu nye, nan salah nan indak sato je puaso. Ha, tu payah awak deh tu. Poso dulu maliek kalender indak, manuruik Rabaiyah indak, manuruik Khamsiah indak lo. Baa po nye, den ndak sato poso doh, panek den. Ka nama-nama batua. Baa dunsanak, poso ka tibo lai sanang ati. Man fariha bidukhuli Ramadan faharamallahu, mako maharamkan Allah ala jasadihi, ateh dirinya ini masuk neraka. Allah haramkan diri kito masuak narako, kalau awak lai sanang hati bulan puaso ka tibo. Ado awak nan cameh ndak? Sawit naiak arago lai sanang ati. Oi urang, naiak arago sawit lai sanang ati awak. Minyak manih naiak arago lai sanang ati awak. Sanang kalamak tadi. Kalau sawit sanang ati naiak ajo, oi. Tapi kalau minyak manih naiak, ndak sanang ati, kan nyo kalamak di awak e, kaji. Nah, amuah model tu. Yo adil. Yo lah naiak minyak manih tu balo kan sawit awak lai lo maha ni, nah. Naiak arago basi kini ko di awak maha. Naiak minyak di awak, awak sama lah. Tapi jan nak awak ka awak cangkuak baledang nyo, nah, sawit naiak arago e, jaguang naiak, pinang naiak. Ati mau disadakah, mau ibu ka mau ibu aja. Naiak lo, Pak. Inyo samo je jo tahun dulu. Tahun dulu sawit 800, 900, 1000 je. Ah, kini sawit 28 sakilo, ah, jan 20 ribu juo, 50. Wah. Uni kalau ka pitih kaluar. Kalau ka pitih masuak tu, iyo deh tu. Kana pitih banyak-banyak. Cubolah pikia. Manarimo panen sawit 2 ton lah 5 juta pitih. Aleh. 20 hari. Guru pagawai lah sakali sabulan 3 juta satangah gaji. Awak 5 juta kok 2 ton, nyo tu kok 5 ton. 12 juta satangah. Aleh. Kalah sayang Tuhan ka awak tu. Apo kok awak maleh jo, ado nan pamaleh na sadakah. Dicaliak tu. Si Soekarno Hatta, masuak lah. Latihan dulu, ah. Biru, ha, masuak lah dia. Ini dia. Merah agak pirang je, nyeh 5 ribu. Masuak. Tahu eh, nampak urang mandagang ladiang dia. Itu bantuak eh, atau masuak sarugo lo gati lo. Ambo ragu je ambo akal. Kecek malaikat, masuak sarugo ka ma? Sakang 2 ribu je Muhammad Arif lo undang. Ah, itu tele ya. Yo kecek malaikat. Kalau ambo bawaan, bos, tu pangkang lah. Kalau malaikat bawaan. Malah cameh je limo begitu. Bapak Ibu nan di lua jo nan di dalam yang ambo hormati. Jadi, kini lah jelas di kito, Bapak Ibu, mano nan tarang, mano nan kalam. Kalau dalam kalam balago pagai, bacakak badunsanak, indak bayutang, malawan ka suami, sampilik kariang basadakah, ndak amuah ka surau, wirid ungku ado cakak. Kalau ungku tu, ah. Ado kalau ungku anu tu, yo hanu den ni. Kalau ungku anu tu, ko hanu je anu. Ado kalau anu den tu lah hanu, den ko anu. Ado si anu tu lah hanu, den ko den hanu lo. Ado nak anu anu tu nanu den lai. Ah, nah, jadi, anu dah, wak, pokoknyo anu je agak 50 kali. Ah, salasai kaji ciek, Bapak Ibu, yaitunyo hikmah Nabi dibarangkatkan malam, manandokan kito ka dibao dari nan kalam kapado nan. Lah oke kaji satako nak? Lanjutkan. Dibao Nabi ka Hijir Ismail. Tibo di Hijir Ismail basobok duo urang laki-laki, nan partamo Hamzah, nan kaduo Ja'far. Hamzah baduo bagadiak jo ayah Nabi, Ja'far adiak sanak bapak dek Nabi. Madok Nabi ka ayah e nan gadang, mambulakang Nabi ka adiak e. Artinya apa? Nabi mamarentahkan kapado sagalo kito yang hadir, nan di lua jo nan di dalam, supayo hormat ka nan gadang, sayang ka nan Pendek. Baa dek induak-induak, amak-amak, ibu-ibu, lua dalam, ma nan gadang awak pado suami awak? Batigonyo nan tahu. Salabiah baa, oi, urang padusi, ma nan gadang awak pado laki wak? Ado jo ni nak manjawab tu lai. Ma nan gadang awak pado suami awak? Apo e nan gadang? Apo e ni umua e? Salah. Iyolah, lah tahu awak tu, Bang Tungku. Nan gadang derajat sabagai suami. Maaf, ibu-ibu, amak-amak, uni-uni, adiak-adiak ambo bagai. Ketahuilah, tidak boleh seorang wanita masuk surga sebelum suaminya reda. Pikirkan itu, dunsanak, ya. Cubo diuji dulu ande-ande uni-uni, Pak. Ari Jumaik, urang apo ka balai siko, Bik? Ari Jumaik pagi diagiah dek suami wak pitih, kalau anggaran kini 400 ribu, lai sanang ati? Jumaik ciek lai ampia jo puaso, diagiah pitih 500 ribu pagi Jumaik, lai sanang ati? Jumaik ciek lai, babini ciek lai, lai sanang ati? Itu baru uji. Ko bantuak e ni induak ampek, Pak. Kalau iko tiko inyo je bauntuang, anak ati e. Anak ati e. Tapi kutiko awak laki-laki bauntuang tu bantuak e. Ba masalah ajo lah batanyo nan bokeh awak. Baa laki wak ko dewa ne, bakato awak ne. Awak manuruik kecek awak je ne nan dibuek e. Cubo ulang baliak. Diagiah awak pitih 400 ribu pagi Jumaik lai sanang ati. Diagiah pitih 100 sajuta lai sanang ati. Sudah tu babini ciek lai, lai sanang ati. Alasan awak nyabuik ini. Kok lai tahu? Paralu lo diagiah tahu ke. Munyo dah buliah eh. Ah, jadilah, ambo deteksi ciek lai, Bu. Alhamdulillah, dengan izin Allah, ari rayo dibalio toy Avanza dek laki awak, lai sanang ati. Sudah tu, Bapak Ibu, rayo haji dibalio oto ciek lai, lai sanang ati awak. Kan iyo bana nan ka sanang ati awak, kalau banyak oto laki awak, ka lai sanang ati awak ndak? Tatapi kutiko bini e banyak, baa kok ndak sanang ati awak? Ndak ado payah. Artinya, ati Anda belum bisa menerima fakta dan kenyataan dan kodrat iradat la ilaha illallah. Awak nak awak timo nan katuju dek awak je, tu mangko panik awak tingga siko bae. Awak nan katuju dek awak sawit maha, jaguang maha, pinang maha, jariang maha. Itu nan katuju dek awak namo tu kan. Ndak model itu iduik dah, Bapak Ibu. Hidup yang bahagia, hidup yang tenanglah. Hidup orang yang apabilo lah samo dinyo buluih jo buliah. Mangarati dunsanak ambo buluih? Buliah. Kalau buluih apo tu? Ndak mandapek, iyo dia. Kalau buliah, mandapek. Samo ne dunsanak. Baru duduak paham awak. Iko wakatu dibuliah basamangaik. Wakatu ndak mandapek hijau anu. Jaliah. Engka lamak die. Iduik ndak model itu loh. Iduik ndak model itu lah. Iduik itu pilihan Allah. Kalau kecek Tuhan kayo, kayo. Kalau kecek Tuhan bansaik, bansaik. Kalau kecek Tuhan bahagia, bahagia. Kalau kecek Tuhan babauak, kalau kecek Tuhan bacarai, bacarai. Kalau kecek Tuhan gagah, Bagalah awak, cubo tanyo awak, buruak ambo pado awak gagah? Sia nan mancaliak buruak, pulang aja leh. Alah, kau lupo baco pamanih tu, ah. Kalau baco, tidak masalah tu, ah. Sedangkan ado baco lah, kalah gaek kau dah, Pak. Jawab-jawab kau. Kan macam ni apa mau? Kan dia ya, aman. Nah, aka jingko, hormat ka nan gadang, sayang ka nan ketek. Nan gadang bukan suami saja. Di kalau ibu-ibu memang suamimu adalah arjunamu, suamimu pedomanmu, suamimu junjunganmu, suami pemimpin. Kalau suami tidak reda, jangan harap surga untuk Anda. Kenapa? Suami bertanggung jawab besar, Bapak Ibu. Ibu ndak sumbayang, suami badoso. Ngek tu, Bu, ha? Ibu ndak balampok aurat ka balai, ndak balampok aurat duduak di laman, lalu urang nampak gambiak urang, suami ikuik badoso. Cuma urang jadi suami. Lalu diam. Bantuak lah babini. Alah, bini lah kan. Alah. Di ma babini? Iyo, makasih banyak, Dek. Iyo, saya bararah je, Pak. Jadi, baa subanai ko tongko. Mulai hari ini, ambo tahu ibu-ibu, di mano lo gadiang nan indak ka gata, di mano lo manusia nan indak punyo salah. Kali awak badoso sado indak? Lai awak punyo salah sadonyo? Masih ada waktu untuk minta maaf. Uda, siko mungkin bauda urang ka laki nah. Nah. Basia siko, baudo. Bajo, oh gaya kami di Pariaman, oke, jo. Jo. Ah, tu. Ari ka puaso deh, jo. Tu puaso ari ba. Yo malu lah deh, jo. Kadang-kadang imbau ajo ndak tasawuh ni. Kadang-kadang nasi ajo talambek awak ataan. Kadang-kadang baju ajo ndak barasiah awak susahan. Kini deh ka puaso jo agiah maoh awak deh. Tahukah Anda, kalau seperti itu kepada suami, ndak tangguang gadang hati suami mandapekkan istri yang saleh. Tapi hati-hati apak-apak, jan di siko diaja bini. Den maohan malah kau, pi jan kubuk buek yo lah. Tu marampok, eh? Apo nak awak buek, eh? Ndak boleh model tu apak-apak. Kalau lah minta maaf tu, alhamdulillahirabbil alamin. Asa diaja model tu sama budak. Lah, ambo lah minta maaf banyak lo cincong, eh. Marengkang kau, dah marengkang lo, iyo ajo bakalabian, eh. Tu baa dek kau, dek, baa dek jo, eh. Jadi minta maaf, dek. Tu baa pajalan dari kau, manga pajalan bakiro lah. Ini induak ka dilawan baretong lah. Awak ka bajalan bakiro ni sungguah. Ama baju den tu baju uda. Angkoi. Sabik den mah tu sabik pontong. Angkoi. Sarawa nah angkoi jalo lah. Ah, gitu. Bawah jalo lah. Ah, alah masuak ka dalam munjua tu. Yo, pai lah, pai lah. Paralu. Alah, pai lah, mak cekok ni kali. Aniang je bini. Lah bajalan duo tonggak listrik, tibo di pangka jariang, takana dek buruang, eh. Ado baburuang. Bapak ni. Kok dia alap? Tu babaliak, weh, baliak. Waden dah baliak cakau doh, aden buruang den tingga. Kalau pai, pai, nan buruang tinggaan di awak, kecek inyo. Ndak bisa, den kama pai buruang den, den baok taruih. Abai gang-egang di buruang. Tu baa dek kau ni ko. Pokoknyo buruang ndak bisa dibawa. Ah, ndak bisa buruang dibawa, indak malah. Ndak jadi lo den pai. Yo buruang balam, buruang balam. Baik ko lain lo buruang. Apo mukasuik tu? Mukasuik e, bermaafkanlah lahir dan batin dengan suami menjelang bulan suci Ramadan. Walaupun galak nah, Bapak Ibu, isi nan ka dibawa pulang. Jan buruang tu carito bisuak. Tibo lapau aja tu, oh, buruang. Anda salah tangkap. Ndak buruang. Kau tak ada otak, saudara. Masalah bermaafan suami istri jalang bulan Ramadan. Tu, cek. Nan kaduo, ma nan gadang awak pado ayah jo induak awak? Gadang ayah jo induak awak. Yes. Man lam yukrim kabirana, wa lam yarham soghirana, falaisa minna. Barang siapo nan indak hormat kapado nan gadang, dan indak sayang ka nan ketek, itu bukan umatku, kecek Nabi. Ingek babaiak, ibu-ibu, pak-pak ambo dunsanak nan di lua jalan, murah jo kalua di umaik Nabi nyo. Ndak awak aragoi nan gadang, ndak awak sayangi nan ketek, kalua dari umat Nabi. Kalua dari niniak mamaknyo sakik palo amak. Kau kalau udah cukup dekat kau, kau kalua di payuang den, kecek niniak mamak. Ah, lah sakik-sakik, lah paniang palo. Iko kalua dari umaik Nabi. Gara-gara tu, gara-gara ndak hormat ka suami dan gara-gara tidak hormat kapado ibu bapa. 9 bulan 10 hari di siko tingga. Manga namo siko tu manganduang. Ado sato ayah awak manolongan amak awak manganduang. Ari Jumaik ko jo pacik lah dek jo. Awak kakak balai. Lai ado ditolongan agak sakali saminggu je manganduang. Iyo, amak-amak payah manganduang sadolah, eh. Ah, nan dikanduang tu, Bapak, kito ko dalam paruik induak sadolah. Apolagi dulu zaman sobek awak payah ka ladang jaguang. Dibawo juo awak dalam kanduang. Mananam sawit, mangaro padi, sagalo macam babawo juo kanduangan ko. Sudah tu lahia anak, induak tu juo nan ampia putuih angok en. Cubolah sabanyak ko awak siko, lai ado pernah suami awak manolongan awak malahian? Sakik tadi kau cubolah waden lo mahajan yang ado. Nangis. Paluah hilia nampak dia. Kalau dokter ah dia, "Bu, ambil pernapasan ya, Bu, ya." Anu lain. Mamak ya, bapaluah itu. Kadang maoh bapak ibu, kadang dikuntiang, diagiah dokter, dipakum dek dokter. Model itu perjuangan seorang ibu. Awak nan dilahian saudara ko, bapak ibu, masuak diri ambo. Kadang-kadang kalau zaman dulu, banyak urang nan gagal hidup malahian. Kadang lun lahia anak lai doh, alah maningga dunia. Kadang-kadang 2 hari anak di rumah, induak e maningga. Angok ditaruahkan ibu kito dunsanak. Sampai Tuhan mangecekkan dalam Quran, setelah Allah, ibu bapak lai, "La tusyriku bi syai'an wa bil walidaini ihsan." Jangan kamu syirikkan Allah. Setelah itu, kepada dua orang ibu bapak, berbuat baiklah Anda. Tigo kalabihan ayah induak daripado ayah. Nan partamo, induak manganduang. Ayah ado manganduang? 1-0. Nan kaduo, induak malahian. Ayah ado malahian? 2-0. Nan katigo, induak manyusui. Ayah ado manyusui? Tigo kelebihan ibu. Kini maaf, Pak, kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih, umah awak lah mewah, oto awak lah mewah, anak awak lah jadi polisi, awak lah sajo, induak lah tuo, ayah lah gedek. Hati-hati dunsanak, jangan sakiti dia. Ha, bantuak. Anok lawak. Caliaklah, dek Allah, jam 11, 11.30 hari, abak ang takama-kama. 11.30 iko ajo. Alah, urang iko yo. 11.30. Akhirnyo lah batuka jo main chip lai mah. Maabihan pitih dek gak no, jo chip. Karajo manunja sawitnyo, main chip lah, bahampok lah. Ka masuak sarugo lo rencana banyak. Impossible, Bapak Ibu, berlawanan dengan akal kita yang waras. Ndak pantas ini kito karajokan kini, Bapak Ibu. Kini zaman persaingan, Bapak Ibu. Zaman internet, zaman moderat, zaman modern. Kalau ado juo urang Lintabuang atau urang anu muskoko Pintu Rimbo, tigo ampek nagari, kecamatan ampek nagari, Nagari Bawan, Kabupaten Agam, Sumatera Barat, ado juo nan berleha-leha. Anda ketinggalan sabanta lai, dunsanak yang hadir. Kini zaman lah maju. Ado juo kini nan bacakak jo induak lai. Kadang kalau ka mai jo induak ko tu, kau den caraian, kecek laki awak. Baa dek awak? Sia awak piliah kini ko? Induak piliah laki? Induak bisa dituka? Laki bisa dituka? Oh, tu tarang, eh, Pak. Kalau ka bacakak-cakak, badunsanak dinyo. Kalau ka malawan ka induak gara-gara dinyo, nyo, anci lo. Jan. Ini main campak. Kenapa? Ibu tangko. Ibu dan bapakmu adalah surgamu. Kalau awak lah manikah angko, suami. Kalau kami laki-laki, walaupun kami lah menikah dengan perempuan, namun surga kami juga terletak masih di ibu bapak kami. Ibu nomor satu, istri nomor duo dan nomor tigo. Iko dibali oto mewah. Manalepon induak minta parmisi lo ka bini. Yo, ang di ma, Wang, yo, ang. Lai di rumah, Mak. Oh, Mak sakik, yo, ang pulang lah. Tunggu lu, Mak, wak kecek ka bini wak lu. Oh, paja ka ditembak patuih. Kalau ibu bicara, awak laki-laki dunsanak ambo di mana saja Anda berada, dahulukan. Galeh tasigang ko, anak lu baru ndak problem, ndak masalah. Uruih galeh tu ko, induak aden dulu. Anda berhasil, Anda bapangkek, Anda ekonomi bagus, Anda kaya, itu tidak lain dan tidak bukan berkat doa ibumu. Iyo kiro-kiro tu dunsanak? Iyo. Lai ka baromaik induak? Ka bandok alo samba amak awak tibo rumah? Ini dia doa nambo kecek tangah tu je. Dak ado samba, boy, samba. Ko tu tibo amak makan, amak lu makan. Jadi ko untuak minantu amak, amak. Nah, jadi jelas bagi kita, Bapak Ibu, ya, bahwa yang utama ibu bagi kita laki-laki. Kalau perempuan, suami pertama. Baa jo amak sakik. Ah, kalau lai urang lo laki wak tu, ye. Lai perasaan, ye, tahu, ye, kaji, ye, bahwa amak bini den tu amak den lo. Kalau di takah tu aso die, sakik amak. Ayo kito pulang. Model tu. Tapi kalau suami tu dak ado bakaji doh, ha, sakik senek ni, eh. Bukan mati ye amak kau tu leh doh. Kecek, aduh. Aduh. Sakik. Ha, bali tu pamancing. Masuakan tu pamancing. Minum dah lah. Bismillah. Ambo nak provokasi, Bapak Ibu. Tapi ambo mautamokan kepada bapak dan ibu, pemuda dan pemudi, urang sumando semua sekali. Apapun urusannya, ibu adalah raja. Ko ibu wak tu cilako tong ko. Baa cilako, eh? Disuruah-suruah je wak bacarai jo laki wak tu. Lah, walaupun disuruah wak bacarai, ndak ado hak anda untuk melawan. Kalau bangih wak ka induak, ndak katuju dek wak nan salah ditunjuak ne, anda diam saja. Tu ah, diam. Kalau wak jawab, sakik ati e. Kalau sakik ati e, badoso awak doso lai. Tapi alhamdulillah di siko ni ndak ado urang tu ndak. Yo bana lah ko. Lah iyo tu kadang. Sudah ko jan ibu jadi nah. Nah, alhamdulillah, masuak kaji Bapak Ibu, itu adolah artinyo maadok ka nan gadang, mambulakang ka nan ketek, hormat ka nan gadang, sayang ka nan ketek. Itu baru ibu bapak dan suami. Bagaimana dengan niniak mamak? Bagaimana dengan ulama? Bagaimana dengan wali jorong, wali nagari, ka ateh? Kalau kito pakai kaji tadi Bapak Ibu, insya Allah, kalau niniak mamak dihormati, imam katik diaragoi, ulama yo bana dihormati dalam hidup kito, insya Allah, kito tidak keluar dari koridor yang direncanakan, yang diredai oleh Allah dan Rasulullah. Walhasil, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Sudah tu dipadah do Nabi dengan kalimah la ilaha illallah dikaluakan, ala katu sodak dimasukkan hikmah dan iman, yakinan, santun dan panyayang. Setelah itu dijampuik burak ka sarugo. Naiak Nabi ka ateh burak, lompek partamo tibo di Taibah, lompek kaduo tibo di Madinah, lompek katigo tibo di Bukit Sina, lompek kaampek tibo di Baitul Lahmi, lompek kalimo tibo Nabi di Masjidil Aqsa. Antara Baitul Lahmi dan Masjid Aqsa, Nabi mancaliak 17 pamandangan. Nan partamo Nabi mancaliak jihin pirik. Pernah urang Pintu Rimbo mancaliak jihin pirik? Mancaliak setan? Mancaliak ubilih? Mancaliak urang nan samo jo ubilih? Lai ado? Ado tibo kini dah. Kok ado ancak kini disalasaian paja tu. Ado, ado re. Anan lah murah lah. Antu suluah lai pernah nampak dak? Indak juo re. Suluah lai pernah nampak suluah? Ah, ambiak suluah tu agiahan ka antu. Antu suluah namo itu. Sia ko Jibril? Iko adalah setan Muhammad. Balsir ya Muhammad. Taruih Muhammad, jan baranti. Kalau baranti engkau Muhammad, semua umat engkau nanti akan baganti dek bilih ko. Ka surau ndak ka ajan lai ko doh. Bawirid ndak ka amuah lai ko doh. Mancaliak ungku sakik je atinyo. Kalau ado urang mancaliak ungku sakik ati, itu ndak urang tu doh. Ubi. Lah ado nan sakik ati jelek moda. Eh, tuanku, baa caro dek kau nyanjuang tuanku siko? Ambo ndak nyanjuang tuanku siko doh, Bapak Ibu. Terus terang saja, nan bangih mancaliak ulama tu hanya setan saja dan iblis. Bangih nai mancaliak tu. Ko ungku ko kalah ka mambuek urang sumbayang lah. Ko ungku ko kalah ka maiduik wirid lah ko. Dikecek lah ka mancari pitih lah ungku ko ko. Astagfirullah. Sedikit pun kami seorang tuanku, seorang pakiah, ndak pernah mengharapkan pitih kita. Ko tuanku jauah di Piaman, baoto, baminyak, babensin punyo wakatu, bara bayia nai ko tuanku. Demi Allah, tanyo ka Sapit maundang ambo. Ado ambo kecekan harus sakian juta ado? Ado ambo pasanan kamari? Ndak ada. Kalau ndak picayo, uji beko, Pak, jan diagiah-agiah. Makasih banyak, Tuanku. Jadi, kalau lai ndak sagan awak. Kadang ado lo urang ko ndak tantu di SNG alah. Nah, tolong belian minyak oto lah dulu ya. Bahaya. Eh, tolong belian minyak oto jadi tu. Iya. Kau urang di ma kampuang? Lain bahasonyo. Ah, ndak ado doh ambo minta tolong bali minyak oto. Buliah disurvei minyak oto, ambo panuah, Bapak Ibu. Kami mangaji karano Allah Subhanahu. Ndak ado bapasan sakian juta ne, ndak ada. Cuma Allah nan babisiak ka ati pangurus tu. Allah mambisiak, eh, masuknyo boto tu. Ah, tu Allah mambisiakan ka ati pangurus tu, Bapak Ibu. Ndak pernah kami mambisiakan, Allah saja. Jangan anggap kalau maundang ungku, jan dipikia sadakah, eh. Ndak di ungku tu undang lewat beko lai. Kalau ungku tu bala tu. Kasudahnyo ndak di urang undang ungku tu doh. Ndak di pek gaji doh. Undang je lah. Razaki ungku tu ado tu. Lai picayo awak? Lai yakin awak? Jan sungkan-sungkan maundang guru-guru yang besar-besar. Hadirkan ka kampuang awak, Bapak Ibu. Razakinyo Allah akan maagiah. Ndak awak maagiah doh, Bapak Ibu, yo. Baa ndak awak ko, awak maambiak pitih maundang ko. Razaki nan awak agiahan ka inyo tu lah diasiangkan dek Allah Taala Subhanahu Wa Taala ka bakeh awak. Dia digarik ni ati awak, dikatoan ni dek Allah ka ati awak. pasti dari Allah akan kembali kapado la ilaha illallah. Pasan ambo, Bapak Ibu, kalau mano ungku jan paretongan pitih, jan paretongan minyak oto. Oh, ungku beko ndak bisa tongko. Ambo mukasuik ambo. Yang penting urang Pitu Rimbo, dunsanak ambo dapek lo ne, ungku-ungku yang viral, ungku-ungku yang gagah, yang hebat tu, masuak lo kampuang Papalu, somat kito hadirkan kami, Bapak Ibu. Pi iyo, sawit iyo 28 ko sakilo, ndak tuturun eh doh. Kalau 800 sawit sakilo, ha, manggigil. Ati lah ku jua namuah ko. Anu, kini dek ko minyak naiak, sawit murah. Pi nan sawit lai di lapangan dek Allah rasaki kini. Ni lah. Kali barasaki awak sado, eh. Lai bao pitih ka surau. Beko, jan kek ambo nagiahan. Beko cari pitih badunsanak. Lah, ini setan, karajo setan model tu, Pak. Mamasuakan ka hati urang nan ndak diredai oleh Allah. Nan ndak buliah di Allah. Ah, itu nan dimasuakan dek Ibilih ko ka hati awak. Kadang-kadang awak ndak tahu doh, baturuik dek awak kecek ati awak tu. Inna ba'da zanni ismun. Karano sebagian dari sangko itu doso besar. Ndak buliah nyangko-nyangko awak, sangko-sangko tu banyak buruak, eh. Sangko elok je lah, Bapak Ibu. Husnuzan, baiak sangko. Sudah tu Nabi, Bapak Ibu, mancaliak urang baganang di Sungai Danau. Pernah awak mancaliak batangan areh? Batangan apo siko? Tamasang. Tangan areh, tamasang tu, kan? Tamasang, tangan areh, nah. Iyo, sumbarang lah, nan ma nan kau ni caliak lai. Ah, lai pernah batang areh tu nampak dek awak nanah jo darah isi dalam, eh? Batang aia tu nanah jo darah sabatang aia ni, pernah nampak? Ah, nanti dalam nanah jo darah sabatang aia, di sinan paja tu tingga. Manggalagak tu, kacak, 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 manggalagak nanah jo darah. Awak koyo ngeri ko. Nanah jo darah manggalagak, nyo sinan baganang. Masya Allah, ya Jibril, ini siapa ya Jibril? Haza ummatuka ya Muhammad, halallahul bai'a wa haramallahu riba. Ini umatmu Muhammad, Allah menghalalkan jua bali, tapi nyo suko mamakan rabawari badateba riba. Jua bali jo riba tu samo, eh. Tapi nan riba, eh, haram, nan jua bali, eh, halal. Contoh, dibali dek awak 10.000, dijua 12.000, dia halal. Tapi disalang 10.000, dibayia 12.000, hukum, eh? Riba. Riba. Kan samo-samo 2.000 untuang tu dia. Tapi nan ciek haram, nan ciek halal. Hati-hati. Berdagang, tidak semua dagang yang halal, banyak yang haram. Baa ko, ndak baa dibaco siko ko? Siap? Lai ndak bangih ka ambo? Bali jariang sabatang 2 juta. Halal ko itu haram? Halal urang bali, weh. Halal jual. Ha. Haram. Lah tantu dek awak bara banyak buah jariang tu? Lai tantu dek awak isi jariang tu? Bara karuang dapek lah tantu? Baa mangko haram tu ko? Terjadi beko riba di situ. Terjadi di situ beko nan indak bagus. Kalau banyak panen jariang tu, sanang hati urang nan mambali. Pi kalau lah ditompong supai jariang tu beko sarolah, sanang hati urang nan mampunyo jariang. Dilarang oleh Allah. Baa ko, ambo balia jariang uniang ko sarolah, 800 sakaruang. Ha, tu halal tu. Panjeklah jariang tu karuangan, sakaruang 800. Ndak ado urang punyo jariang ka manyasa, ndak ado lo urang tukang bali ka manyasa. Oh, ndak amuah bilo awak ka bauntuang takah tu ko. Ah, kalau ndak amuah model tu, taruihan je lah. Bali manggih sabatang, balilah. Tapi kok per kilo, turunan jadi, anu tu, bara sakilo bali. 60.000 sakilo, balilah. Atau 40.000 sakilo, silahkan. Atau 20.000 sakilo, silahkan. Tapi asa ditongkong, pasti salah satunyo badapek. Kalau ndak urang punyo manggih nan bauntuang, kalau ndak urang nan panggaleh banyak bana ugi. Sabasuo salah kaciak, doi ndak ado. Eh, kalau urang tu, ilo, ka dapek pitih tu, Ngku. Ah, kalau ka cari banyak pitih, ayo, makanlah nan indak diredai oleh Allah. Ko ciek lai nan lah bawarih bajawek pusako batolong di siko nampak dek ambo. Bapagang punyo urang, salamo dipagang awak je maambiak sarolah. Ko lah mandarah dagiang lo di kampuang awak. Agang kambie limo ameh, limo batang, nama nan indak katuju, nan indak rancak komplain kini, jan di balakang bisuak. Kambie uni limo batang, limo ameh. Ado siko urang bakambie? Limo ameh. Salamo ameh wak dinyo, awak je maambiak buah kambie taruih. Kiro-kiro, baa kiro-kiro urang punyo kambie tu. Turun kambie kini lah 2500 ciek. Turun kambie 1000 lah dapek pitih 2 juta sata. Urang punyo kambie cecebe, caliak ngunyah pawai. Dulu ameh 300 nyo, kini ameh lah 2 juta 300 jua ka dibayia. Ayo, kalau ndak awak ambiak lo ngko asie, apo lo untuang awak manyalang ane? Ah, di siko nan salah tu sanak. Samo bana mah tahan pitih di bank tu mah. Tahan pitih 100 juta, bauntuang kalau kini ko 25.000 misalnyo sabulan. Weh, halal ni ko, sia mangecek halal lah jaleh. Ndak manga-manga awak tu mah, badapek hasil je taruih. Oh, awak yo takah tu, Tuangku, biaso. Anan biaso alah tu. Tapi mulai bisuak, tolong tamui urang. Kalau ingin awak nak barasiah nan dimakan, ambo jamin ndak ka barakaik pitih tu doh, Bapak Ibu, yo. Tu baa ngko, ndak ado baa-baa doh, nan alah tu ya udah alah, tapi mulai bisuak jan diambiak juo hasil punyo urang. Tu baa mamagang ngko, ah, mamagang caro batunjuak nan halal. Bapagang sawah uni ko limo ameh. Sadai ko limo piriang, ko tigo piriang kan lah. Tahu awak sawah? Sawah ko bapiriang ko baso siko ko? Baetar. Ah, dipagang sawah urang ko limo ameh, limo piriang ko misalnyo ko. Ah, tu ditanam dek awak buah padi sinan. Ambiaklah hasil. Ko nan bamasalah tanaman nan lah ado sinan wak ambiak. Wakatu wak pagang tu buah kambie tu alun kalua lai doh. Buah sawit tu alun kalua lai doh. Kironyo Bapak Ibu, tibo awak mamanen sawit maha, kambie maha. Wakatu magang dulu, kambie murah, sawit murah. Di siko, urang punyo sawit, urang punyo kambie kecewa. Kecewa urang gara-gara awak. Iko namonyo dadapando sodateso doso. Amuah awak badoso. Nan naniang ko je, baa ko amuah awak badoso. Ah, kalau indak, maaf dunsanak, ndak barakaik gai pitih tu, tu doh. Tu baa nan rancak Tuangku, paganglah tanah urang tu, paganglah punyo urang tu, gadailah kadai awak tu, tapi manggalehlah situ. Ndak baa-baa, ah. Pi tagadai, hasilnyo tu ambiak jo saluruah. Ini maaf Ibu, ambo kasan, iko warisan pagang gadai nan ditinggakan dek Bulando di kampuang awak. Dalam hukum Islam, dalam hukum fikah, iko ndak diizinkan. Kenapa? Bauntuang salah sorang, rugi sorang. Ndak rancak dalam agamo Islam. Tidak diredai oleh la ilaha illallah. Ulang baliak, la ilaha illallah. Lain dah baa dibaco tu. Ciek lai contoh, eh. Ubi urang sapala, den bali 2 juta. Lah tantu dek awak bara banyak isi ubi tu? Lah tantu dek awak bara gadang isi ubi tu? Bara kilo isi e dapek lah tahu awak? Parkaro duo kan basuo. Kalau ndak urang punyo ubi galak-galak, kalau ndak urang mambali galak-galak. Sah basuo salah kacik tu ndak ado. Kiro e dibali 2 juta palak urang tu. Kiro e Bapak Ibu nan dapek tu lah dicabuik ubi tu hurek e. Aduh. Manyasa den mambali. Ha, tu. Tapi kiro e baru dicabuik je duo paleh rumpun baunyo lah soto prah kalua e. Agak cingam jo ubi ha. Aduh. Banyak e dapek. Kan rancak hasil tu doh. Maka dilarang oleh Allah. Nan rancak e baa ko, ambo bali ladang uni ko, ubi ko ka saetar ne yo. Balilah, tapi 2000 sakilo. Ah, bara kalau kiloan lah. Kok 1000 ge sakilo, kilo dah tu lai. Sanang kan manjua, sanang bali. Bauntuang awak manjua e, lamak ka dimakan, barasiah dimakan anak-anak awak, kok sekolah, kok santri, di sekolah anak awak. Ko indak. Banyak untuang e, Tuangku, lai buliah. Buliah. Limo kali lipek e, ambiaklah untuang. Tapi jaleh, ja dateh ja, laih dateh laih. Jaleh, jaleh. Kalau ndak, baa Tuangku, baganang di Sungai Darah di akhirat, ndak kabayang di ambo doh. Ambo baganang lah tu, tiok kalua kapalo e, ditobak di batu, tak, masuak alam liak tu. Kalua lo baliak, manggadang lo baliak, manggapai kalua. Tibo lo batu tak. Aia ndak aia biaso doh, nanah jo darah manggalagak. Talok masuak angin. Ambo ndak batakuik lah, tanyo ka Safid nyo ngaji surau kan. Ndak picayo, rasailah nanti. Ah, bantuaknyo, ha. Kalau ambo caliak ko nan kalamo gai duit ndak ado lai ko. Amalah barau memang ni. Tantu ndak umua ni. Malah barau memang ni, mah. Alo lah urang, eh. Umua ndak takana. Yalah, agak luruih, tapi kalau luruih-luruih lah. Saya ndak takana umua. Mak mungkin barau ini. Alah 6.55. Alah, lah labiah. 60 ah. Kalau lah 60, umua tu 3 tahun lai tingga tadi. Kalau tu basyukur tu kalau 3 tahun lai. Kenapa? Umua Nabi awak bara? 63 kan? Umua mamak mungkin lah bara? Baikuik Nabi. Lun tantu lai tu, tu. Kok lai cukuik umua Nabi tu nyo tu? Kalau laki puaso putuih, Pak. Ndak dapek lo, Pak, tu, Pak. Ambo nan mangalaki bisuak ambo beko, tangan jalan tabalantak jo tu puaso. Mati, Safid mati lo. Mararau ayah anak den sorang tu, je. Tapi a kecek Tuhan, indak buliah suladak padi. Suladak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahu. Itu pantun, Bapak Ibu, tapi itu dasarnyo Al-Quranul Karim. Itu kehebatan ulama dulu, Pak Ibu. Quran ko disampaikan jo pantun ni. Baco ayat do, "Kullu nafsin zaiqatul maut, iza jaa ajalukum la yasta'khiruna," ndak ngarti urang ko doh. Dipantun di Buya Kiambang je, atah duduak. Oh, lah ketentuan dari Allah Subhanahu. Manyonggiang na awak ka langik, mararau iduik anak awak nan mati tu, liak. Kalau takah tu baa tu, Ngku, apo nan tasuo, tarimolah dengan la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lah takantuak awak ko ndak? Lanjut. Lanjut. Aja barah. Pi jan baleh be. Pilihlah sakali-sakali ka pintu rimbo, Bapak Ibu. Bahaya. Ya, kau jualan be tibo. Awak lo dia. Awak tadi cubo jam 10 tu, dia tibo lah lambek bana. Kiro ado juo lah lambek pado awak. Itu je bobek ati awak siko tadi tu nyo tu. Awak tibo kiro ado. Cewek kok lawak nak lambek. Kiro ado juo lah lambek pado awak. Yang tambah aja jangan di sudah ngaji tu. Alhamdulillah, Bapak Ibu yang berhormati. Iko akibat urang makan riba. Banyak model-model riba nan dibuek dek awak di kampuang. Mako diagiah tahu di ungku, tolonglah pikia-pikia lai. Kok ndak pareso bana, salamo ko awak mambuek riba, makan riba, a berkah e, a untuang e. Tahu ka ibu akibat e? Akibat e angok payah tangga nanti. Telepon, "Nak, pulanglah, Pak. Ayah caliaklah, Pak, ya. Pulanglah, Nak. Pulang, Nak." Tibo rumah dicaliak, balang-balang. Ah, 2 hari rumah ndak jo mati abah tu baliak. Baliak walau malu jo mati abah tu, baliak walau. Bau tibo jo Soekarno Hatta mandrasu. Waalaikumsalam. Yo urang lah dulu abah, yo urang. Apatang den pulang ndak mati yo. Oh, tibo den macam kubur lah kalaban tu. Sudah 2 hari. Sudah 2 hari den pulang. Napa payah kalau angok tu, bermasalah. Hak kulah urang dimakan, harato urang diambiak, sapadan dianjak, sawit urang balaluan sabaris. Ko panyakik, Pak. Nyo mano sawit, ah, balabiah ka sawit urang sabaris. Alah, ilah. Tadorong. Lupo eh sapadan eh. Tadorong nan bayo nak jalan. Turun sawit urang tigo tandan di jalan. Ah, mano sawit urang tu turun, habis ko malam dipiliah eh. Alulah urang. Lamak lo gati pitih tu kan. Ambo lamak, Ibu. Ambo 2000 talonsong pitih urang, ndak lasuah dek ambo, Bapak Ibu. Iko, takok kami dipakiah antah. Ko awak ko lamak, ambo ndak tahu. Hidup dengan rezeki yang tidak baik akan membuatkan hidup tidak berkah. Ndak berkah ko ndak lasuah hiduik tu. Gersang, pangana sampik, hati sampik. Kenapa? Bacampua nan dimakan jo nan haram. Ka mati nanti bermasalah. Angok ndak amuah kalua. Sakaratul maut lamo tu. Amuah awak pado itu? Ambo ndak batakuik, amuah awak pado itu? Kalau ndak amuah, mari kito tinggalkan nan diharamkan oleh Allah Subhanahu. Terakhir, Nabi mancaliak urang malakak kapalo, tak balah kapalo. Rap pacah. Masya Allah, ya Jibril. Maza? Man haza? Ini siapa, Jibril? Haza ummatuka ya Muhammad. Astagfirullah. Umaik ambo ko nan malakak kapalo ko? Iya. Di ma tingga ko? Di pintu imba? Ndak. Kalau iya tu pintu imba jadi. Di ma tingga ko, wahai Muhammad, wahai Jibril? Ko umaik ko nan jauah nan. Sinaha, sinaha, kecek Buya ambo, sinaha, sinaha ni. Iyolah, oke lah, ya Jibril. Kalau model tu, a karajo umaik ambo ko, mako kapalo ko dilakak. Iko lo umaik engkau Muhammad yang hidup di atas dunia. Kaniang iko ndak pernah samo tinggi jo ampu kaki. Lai pernah samo tinggi kaniang jo ampu kaki? Baduonyo kan? Salabiah malatuih lakak kapalo. Oi, sagalo dunsanak, lua dalam lai pernah samo tinggi kaki jo ampu kaniang? Kaniang jo ampu kaki pernah samo tinggi? Bilo? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lai itu baco sumbayang siko? Mantap. Kalau ndak pernah sujud, kaniang ndak pernah samo tinggi tu. Balakak, tak, pacah. Elok lo liak, tak, pacah, baserak bana, elok lo liak. Itu men, kalau bahaso urang Kasuang pakai men, itu men karajo, rak, tak, tak. Aduh, elok lo liak, lakak lo liak, aduh, elok lo liak, lakak lo liak. Ya Allah, ya Jibril. Bako congko nan nasi umaik, iko lo umaik engkau ya Muhammad, nan maleh sujud, maleh sumbayang limo kali sahari. Hayya 'alas shalah. Lai tadanga doa. Itu mailah sumbayang kecek Allah. Ndak kecek Bila, eh. Nan tadanga awak kecek Bila, tu mangko maleh awak ka surau. Lai bisa Bila tu mangecek kalau ndak diagiah dek Tuhan bakalam. Ndak diagiah dek Tuhan suaro, lai bisa awak mangecek? Ha, Allah maimbau, mailah sumbayang lai. Uang. Anak, inyo taruih. Kadang lah bakacomato. Ko lah paja diantak setan. Yang kayaknya mato. La ilaha illallah. Kok tibo malaikat, waang dek a lah, waang ko yo. Tegak pinggang malaikat je lah. Iya. Kamau tak? Iyo ganjil, tapi mujua ni malaikat tu nak nampak, ko nampak dewa kacau. Galak-galak ai lah, Pak. Tapi ko paling ambo ajo, ambo jan diolah-olah, bebo. Pikir-pikir lah. Ko mujua, Pak, Ibu. Sabananyo jadwal ambo dak ado. Ko kebetulan ado urang gagal, Pak. Gagal acara kini. Ko dak sabananyo jadwal ambo tu ndak lah panuah tu, tapi nak, tu kan. Tapi dek Tuhan ka mampasobuahan awak jo dunsanak di siko, amah gagal acara ambo tanggal kini, mako ambo telepon Sabit. Pit, ado gagal ciek, Pit. Ambo telepon tadi. Tu tando Allah menginginkan kito bertemu. Nah, ini Bapak Ibu, orang yang seperti ini, yang tidak pernah sholat, nan indak amuah mangana Allah, Akibatnyo nanti kapalo e ko dipacah e. Baa mangko ndak sumbayang e ku, karajo e sambuah. Ambuah jo, jak pagi sampai sanjo, jak sanjo pagi karajo e taruih. Ndak talakik ka surau, ndak talakik wirid, ndak talakik mangaji. Ah, tapi kalau makan, aduh, tu. Pagi teh talua duo lah. Aduh, duo teh talua diminta. Campaan kuniang e. Baru campaan kuniang jo, itu mode kini tu. Kecek, kayu buiang. Buiang dulu, Mak. Ala ilaha illa. Kalau ka makan, kalau pambagian bareh murah, raskin, bagian, namo ko pitih PKJHK, namo tu? Ah, PKJH, yo. Ko ndak pernah ni mau PKJH, tantu amen, mana? Atas sasak main manimo. Kalau ka rajaki, kalau ka makan, kalau ka miliak e, bagudu tu. Tapi kalau ka untuak Allah, untuak salamaik di akhirat, inyo standby, kan, cak ndak tahu. Hayya 'alas shalah, taruihlah. Alah, kalau dipikia, alah urang, ya, kan? Urang ako. Ko, jan kareh-kareh nan ko. Baa nek e dek awak. Cubolah, kecek ang ka ambo. Ka bebas nek e. Buliah bebas. Tapi jan cubo-cubo manjadi urang. Ndak tantu ambo kok jadi apo-apo e. Sok pagi baa ndak sumbayang, aden kan ndak urang di rumah. Iyo, kalau Bapak Ibu, ambo yakin, Bu, semua urang Purwo Rimbo, Bapak Ibu, iko urang Islam sadolah. Urang Islam tu tando baagamo Islam, sumbayang limo kali sahari sama. Kalau awak ndak sumbayang, malu Nabi punyo umaik. Umaik den lo ang kecek ang ko. Bayangi ndak ang lo. Pencemaran nama baik agama. Dagan wak di urang. Tu kalau ingin bebas, ya udah. Ndak picayo, tanyo bisuak. Kau basomo dek wak, jauhi bisuak, tes lah. Wi. Ah, kabanyo. Takana dek den waang bako ndak ka surau malam. Akhirnyo jauhi tu. Wah, den kan ndak urang tu mah. Ado jawi nampak awak tibo kini? Ari Jumaik ado jawi musajik? Ah, masalah inyo ndak urang. Itu tu ndak Jumaik tu. Wah, kareh, kareh. Ndak kareh, Bu. Itu ambo juo ndak pikia. Kenapo Tuangku? Ambo lah nyabuik tadi, iduik ndak lamo itu di jalan. 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun lah jarang, 90 tahun lah maha urang ini, Pak. Satu indak ado, ya. Mama ambo mungkin lah 80, 60 umua, Pak. Kok baumua 100 tahun ambo pernah umua. Kalau 100 tahun umua barali tingga lah pakai 60 hari. Barali ndak? 40 tahun, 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 39 tahun, bara tingga lai? Satahun, bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan, minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Sahari. Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai dia? Sajam. Sajam. Nik, nik, nik. 59 minik, bara tingga lai dunsanak? Saminik. Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, Bapak Ibu, lua dalam. Tingga bara lai? Sadatiak. Sadatiak ka pai dunsanak. Sadatiak ka pulang, Bapak jo Mandeh. Allah ndak tantu. Ibadah tidak ada. Doso banyak. Jahanam menunggu Anda. Ndak bisa ditawar. Iko kadang-kadang ka lamak pauik iduik itu dia. Makan cangok, kalau ka razaki inyo bakaja, katiko sumbayang. Nah, sumbayang jo, antah alun ado je panganang. Kama panganang sabananyo itu. Kama panganang. Oh, yo gak heran jo, ado dunsanak sabagian. Alah, oleh karena itu, Bapak Ibu, mari ambo sarankan Ibu yo, kalau ka baminantu awak, kecewa ka Tuhan, "Ya Allah, kok baranak anak den jo minantu ka den, ya Allah. Kok baranak lahia cucu ambo nanti, ya Allah. Ambo masuakan ka pondok pesantren." Ndaklah baranak doh, ka baminantu je lah diniakan. Ah, baru babeda, Bu. Mangaji santren, ndak mangaji sekolah SMP, SMA, beda. Jauah beda. Ndak picayo, uji lah. Tamat SMA, cubo sabuik rukun wuduak je, kok putuih deh, Allah. Beko rukun 13, 13 kampuang, 13 surau, rukun 13, rukun sumbayang, rukun wuduak je sasagak kan tu, mah. Mang lah yo, tamat SMA, SMK kali tigo. Manga rukun wuduak. Buka Google, rukun wuduak je, suruh deh. Tapi kalau di surau, Pak, Bu, di surau tu berkah, Pak. Ambo urang pakiah, sampai kini masih jadi urang pakiah. Yo, bana sanang. Sanang apo, Tuangku? Badan baubek, hati sanang, razaki dilapangkan oleh Allah. Awak kan bapikia, kalau mangaji pakiah nak kajadian nanti, lai bisa karajo di Pertamina. Ah, dipiliah-piliah anak nan tempang kapalo, indak tarimo SMP deh, baru masuak santren. Di ma nak jo sakolah jo, antah pado ndak sakolah je. Pado ndak sakolah ditumbuak mumpuang. Awak tak uji jo tu nyo. Sabulan ngaji surau, sekolah SMP satahun. Aduh lah, kok nak KO panjang SMP tu beko. Ah, jan picayo ka kami ungku-ungku ni. Sabulan ngaji surau, Bapak Ibu, minimal lah dapek dinyo, "Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim." Sampai ilahi rabbana subhanallah. Kok nak mau, Bapak Ibu, lah tigo santren, Bapak Ibu? Ambo ndak ria doh, ambo mamotivasi anda. Ambo sampai kini diagiah dek Tuhan razaki anam urang anak. Ambo badoa ka Allah, kalau dapek, dapek anak ciek lai, dapek itu razaki dari Allah Taala. Lah batigo tamat SD, lah katigo-tigo dek santren. Jo a dibiayaan di santren, Tuangku. Tahu ka ibu, biaya anak di santren tu dilaluan Tuhan ka awak. Awak kan cameh sakali ka santren, bara samba saminggu, bara masuak, bara abih pitih ko tu, ha. Sia nan maagiah razaki tu? Allah maagiah razaki apo awak ambuek razaki? Oi, nan maagiah razaki Allah apo awak ambuek? Allah. Iyo lai Allah. Allah maagiah razaki. Masuak anak ka santren, Allah akan maagiah razaki awak. Banyak ni razaki awak dek Tuhan. Kenapa? Anak santren tu ka awak lalu razaki. Kalau padusi, kalau laki-laki di santren tu ado lagi razaki tu, nah. Awak kadang pikia itu, kalau sekolah SMP kan gratis, Ngku. Pesantren tu jo ari bayia beko. Ah, yo ka makan samba, gai. Tu bilih ngecek gati awak tu. Cubo tes, awak bansaik, urang awak, dek, cubo kecek Muhammad Arif, kalau masuak anak ka surau lapang razaki dinyo, sanang iduiknyo. Cubo tes. Awak bansaik, umah lu sudah, sawit lu panen, laki baulah lo karajo e. Masuak santren. Ka masuak anak santren, laki pampok tu banti dek tu. Sagan e, anak den lah santren, ndak mungkin den bam. Nak den lah santren, ndak mungkin den indak ka juma. Lapang razaki lai, sanang iduik lai, Bapak Ibu. Ujilah kalau ndak picayo, Bapak Ibu. Nah, setelah itu, kalau ndak sholat, ikolah akibatnyo nanti. Sudah tu Nabi mancaliak urang batanam padi. Sakali mananam, manyabik jo taruih lai. Siapa ini Jibril? Ini umat engkau, nan lai amuah mangaluakan razakinyo di jalan la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lai saniaik awak mangalua razaki awak di jalan Allah. Suruah lu balotiang kali tu, Pak. Kok kamari ambo 4 taun ni, Bapak Ibu, jan sampai ndak balotiang jo surau. Ya. Setelah itu, Bapak Ibu, Nabi tibo di Masjidil Aqsa. Sumbayang Nabi duo rakaat, ditatiangkan aia tigo galeh, nan partamo aia putiah, nan kaduo aia susu, nan katigo aia tuak. Wak ka naiak ateh langik lai, Mak. Tu baa ka, minunlah dulu. Ado minun dek Nabi aia susu. Bismillah. Alhamdulillah. Benar engkau, Muhammad. Kalau engkau aia putiah kau minum, Muhammad, amba je kamu di umaik engkau ti, Muhammad. Kalau tuak kau minum, Muhammad, gilo mabuak umaik engkau jo dunia, Muhammad. Engkau minum aia susu, tapi sayang ndak engkau habiskan, ya Muhammad. Sapartigonyo, tigo daguik diminum dek Nabi nyo. Kenapa? Manandokan seluruh umat Muhammad sapatigonyo nan lai amuah mangikuik suruah mantian tagah. Mudah-mudahan awak masuak itu. Amin ya rabbal alamin. Langik tamu sobok Nabi Adam, langik nan kaduo sobok Isa Yahya, tigo, ampek, limo, nan kaanam basobok Nabi Musa, langik nan katujuah bartamu dengan Nabi Ibrahim alaihis, sampai ka Sidratil Muntaha, taruih Rafraf Mustawa Rahman, sampai ka Hadratil Qudusiah. Assalamu alaika ayuhan nabi. Dijawab dek Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi." Baru kecek Tuhan, "Salamaik engkau Muhammad." Ndak ambo salamaik doh, ya Allah. Umaik ambo, umaik ambo salamaik sadonyo, ya Allah, tamasuak urang Pintu Rimbo bagai. Jadi, kecek Tuhan. Baru Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Jam manggarik taruih, Pak. Attahiyatul mubarakatuh thayyibatu lillah. Lewat tunjuk. Ndak ado maraso guru awak, ado pernah guru awak nunjuak ndak ko? Kok nampak ngacok gitu, berarti ulo dia kali. Kok kawan awak tu tatangkok dek kawan, dek awak. Lah, gajah. Tu kalau laki padusi, baa bantuak dia kati. Yang cudik kata. Naiak, naiak. Ah, baa nyo ko. Kalau nan alun tahu, supayo tahu. Nan ma nan lah tahu, tambah yakin. Balipek tigo, basatuan duo. Ah, yang karajiah tubuah nan kasa. Tanyo ka guru masing-masing. Ah, yang sabitah tubuah nan aluih. Hauih jo lapa, sumangek, ngilu jo paniang, sipaik balipek, batingga dalam sumbayang. Tingga Allah Zaik, Muhammad sipaik, pulang sipaik kapado Zaik. Baa mamulang sipaik kapado Zaik ungku? Tu mako bakecek tadi, lai sakali bara wirid di siko. Tolong sudah gayo iduikan wirid, ndak ka talok sakali saminggu, sakali 15 ari. Ndak talok sakali 15 ari, sakali sabulan. Kok ndak talok sakali sabulan, sakali satahun. Ndak jo sakali satahun, mati. Sakali satahun ndak talok wirid. Lagi baik ko bana tantu urang nunjuak, nunjuak lah. Kadang kaduo dibuek nunjuak. Iyo, bilo manggarik tu, Angku? Manggarik di kalimah hakikat. Asyhadu an la ilaha illallah. Dihakikatkan nan ado Allah. Pi baa caro mahakikatnyo? Itu perlu jauah baturuik, ampia bajalang. Adaik diisi, limbago dituang, bawirid awak, dimintak kaji. Kenapa? Awak ka mati tu sanak. Baa ka di dunia ko je salamo e. Baa ka tingga siko awak salamo e. Yo lai ka mati awak. Iduik wirid sudah ko suruah awak lai di. Jan cameh masalah rasaki ungku, sadakah tu jan cameh. Allah akan maagiah rasaki ungku tu. Ibo awak sampai kini banyak urang nan indak pandai sumbayang, nan indak amuah sumbayang, indak ado baziarah ka guru. Baa ka ziarah guru, indak ado, ka ma ka ziarah? Ka ma ka ziarah guru, indak ado lo. Ah, kadang macam melo kan, oh, ziarah-ziarah tu balindangan pitih, ha, ka ma yang tagak siko. Urang baguru tantu sasok jarami urang di jalan, urang guru awak indak macumeh urang nan ka lain. Ni poso ka maliek ni, ni liak ah tu. Ha, bulan ka dicaliak. Wang, kalau dak tantu diang jangan mangecek. Sunnah Rasulullah, sumu li ru'yah wa aftiru li ru'yah. Caliak bulan. Urang lah bataropong tu, Angku. Ndak masalah taropong doh. Masalah maniliak bulan. Ado kaji sarolah, eh. Kalau ndak tantu dek awak, anap saja. Cari guru. Hormati orang yang berilmu. Urang beramal tu dek ilmu yang ado die. Kok awak ndak ado jalan macam meh lo ngaji. Ha, jadi pakeh, pakeh. Di ma pakeh mangaji pakeh. Awak ni cumek eh. Nah, akhirnya Bapak Ibu yo, kato Nabi, kato Allah, "Ya Muhammad, apa yang kau minta kepadaku, ya Muhammad?" "Aku ndak minta apa-apa, ya Allah." "Kalau engkau tidak minta apa-apa, ya Muhammad, aku kasih engkau gelar Habibullah, khawatim surah Baqarah, sumbayang 50 kali sahari samalam." Dapek sumbayang 50 Nabi tu gulai, tibo langik kaanam ditambek dek Musa, "Eh, Muhammad, apa itu?" "Iko sumbayang 50 kali ka untuak umaik ambo diagiah Allah." Ndak ka talok di umaik ang 50 tu, tu doh, Maik, ah. Umaik ang tu kajo e banyak. Nyo ka baladang sawik, ka baladang jaguang, ka mamaneng, ka manggaleh, ka badinai. Tu baa caro e, Kak Musa? Mintak baliak kato kurang ka Allah. Babaliak Nabi kato, mintak kurang. Bara dikurangan dek Tuhan? Limo. Limo. Kini bara tingga e? Bara tingga kini? Kini tingga limo. Tingga limo. Tu bara dikurangan namo itu? Limo. Tu baa kok limo jo awak tadi? Oh, baliak-baliak. Babaliak-baliak bilo ka sudah. Sambilan kali baliak ka ateh langik, baliak-baliak taruih. Lah lewek lo 5 minik jando, eh. Tu baa lai kamu, Muhammad? Bara tingga lai? Limo tingga jaleka. Indak jo talok di umaik engkau limo tu, tu doh, Maik. Mintak kurang baliak, mintak je duo kali satahun. Siko Nabi maantaan kato, Bapak Ibu, sarantak dangan ka pulang sangguik taburi maliang kalau waktu mambateh kito. Hai Kak Musa, dari 50 aku perjuangkan, kini tinggal limo lai Kak Musa. Kalau ndak talok di umaik kau limo, banti jadi umaik Muhammad. Ndak umaik den tun. Hayo, bayo. Nabi keluarkan anda dari umatnya kalau ndak sumbayang limo kali sahari sama. Baso ni dua, amuah jo awak lalok jo nan indak umaik Nabi tu. Kalau nampak suami ndak sumbayang, mulai beko kunci pintu. Tak. Sai, baa ko babukak pintu, sai, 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 alah. Sayang, muah. Dah, dah. Bukan cium ni andien, ah. Lah mantang motor ku andien. Udah ni kau sembarang aja. Dia awak salah bukan di pandai entiang aja dia. Colah, awak pernah cok danga Abdul Somad ceramah ndak? Urang yang tidur dengan orang, suami yang tidak sholat, sama tidur dengan, ah, ndak tu, ah. Yo tu, mangaku. Yang model tu hadis, eh. Yang model akan urang Minang, nak mau naruihan tu, dia lah awak manaruihan. Ah, itu kalau tu, ih, jajo. Oh, kok dicari ni apa tu? Ancak tu cari urang sumbayang lai. Kalau kau udah cari jadi. Ndak sholat tidak bisa menyentuh kulitku, Bang. Ah, baru manggigit anu. Manggaletek itu. Pantun cari baru beragama, baru lurus jalan awak. Ihdinas siratal mustaqim. Nah, jadi baa Muhammad ndak minta kurang lai? Tidak. Ambo turun lai ka Musa. Turun, iya. Salamaik tingga ka Musa, salamaik jalan dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mambubuang ka udaro, dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakan pandang nan ampia, panek burak maninggi, burak maranda, kiro Nabi lah tibo di kota Makkah, Isra Mi'raj lah tam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.